asigi kuntarukta pangthokkadouriba Republic Day gi thouram chahi asigi oina maheiroi singna saruk yaroidouri khongjang leptana changsilli traffic ki niyam chatnahannaba hotnabada leingaknasu thousadri meeyamsu indri amadi Young Paite Association na koukhiba total sat downna Churachandpur town khuntak lanshikhre kahtna cheinabagi thoudokta ADC member yauna manga sokle Kurumzari Times of Manipur News miyeng tabiri bapunamakpu ARUNBALA na taram nokchari pau sandokna pijari Leingakna sinduna tha asigi kuntarukta pangthokkadouriba Republic Day gi thouram chahi asigi oina maheiroi singna saruk yaroidouri handakta Lok Sabha da pass tawkhiba citizenship amendment bill gi mayokta lamdam asigi maheiroi singna Republic Day gi thouram yauraroi haina fireb laukibani ngasisu DM College of Arts ki maheiroi singna Republic Day gi thouram saruk yadabaga loinana boycott tawgani haina laukthokre ngasi DM College Arts da pangthokhiba paugi mifam amada DM Arts Student Union gi secretary NPO Bartana se bill asi Rajya Sabha da pass tawdanaba Manipur Leingakna chapchana lepiu bill asigi mayokta CSO amadi maheiroi lup singna changsilakpa khongjang da DM Arts ki maheiroi singna mapung phana saugatkani haiki hokiba January tang nipan da Lok Sabha da pass tawkhiba citizen amendment bill 2019 asi Manipur ramdam gi yelong mising gi mutkiba gi akiba phorokpa amadi bill asi koi satana miyam yengnabani ana lojai bill asi Rajya Sabha da pass tawdana ba Manipur sarkar na su taksen biu amadi bill asi bu yaningda ba uppa oina handak lakadoriba 26 January Republic Day celebration asi koi DM College of Arts ki satra matam hi yaujararoi aduga loen loena bill asi ki matang da satra loop amadi CEO sina thangsulapa khongjang khudima koi mangjin thana na yaujargani amadi bill asi ki mayokta mayam puna leminasi amsum pass tawdana masu hona minase hana media ki thongai Nakalamaromda DM College of Commerce Student Union gi maikai dagisu bill asibu yaning daba phongdokpa oina tha asigi kuntarukta pangthokkadouriba Republic Day gi thouram asida saruk yaroi hairakli Union asina thadorokpa serol asina makha taribadi tha asigi nipanda Lok Sabha da pass tawkhiba CA bill asina maram oiraga awang nongpok Bharat ki lamdam sing yauna Manipur da khundariba yelhongmi mutkiba yabagi akiba lairibani maram aduna Manipur Leingakna Rajya Sabha da pass tawdanaba taknabiu loinana BJP Manipur Pradesh ki president su oriba Rajya Sabha gi MP Khetrimeyum Babanandana su Manipur miyam gi ihul khangna thabak tawbiu loinana bill asigi mayokta maheiroi loop amadi CSO singna changsilakpa khongjang singda Union asina su mangjil thana saruk yagani hairi Amaromda Manipur College Student Union su CA bill asigi mayokta ngasi fawba Leingakna fireb laukthoktababu yaningdaba phongdoktuna lakadoriba Republic Day gi thouram saruk yaroi haina Student Union gi General Secretary Sasindra Laisramna thokpa cherol amana hairakli Awang nongpok lamdamda CA bill chatnaba yaroi haiba dabida JCILPS na Waithau Women Welfare and Development Society amadi Waithau Educated Youth Association ga khusamnana sinduna Waithau bazar da miyamna wakat mifam sathakre wakat mifam aduda JCILPS ki convener Yumnam Dilip Kumar ko convener Haupu Kom na chingba miyoi kyana saruk yakhi mifam aduda saruk yakhi ba JCILPS ki ko convener Muhammad Khiradin Saha Moijing Mayumna Manipur Leingakna Assembly mifam loisin khiba asi akanba moongda yaningde amadi awang nongpok lamdamda hairiba bill asi pusinnaba thaurang tawba yaroi haiki akhui thamjari bisigi mahai alhamdulillah bagi damakta matuda aina ahan damakta da thoni jaraga ne Amaromda Citizen Amendment Bill gi mayokta maheiroi lup taruk na changsilakpa khongjang bu sawgatladuna ngasi tongan bamafam kayada miyamna wakat mifam leptana chathari konjeng hazari laikai mairapai bilup na sinduna ngasi tidim lambi paringi konjeng hazari laikai da wakat mifam sathaki khongjang aduda saruk yakhibi mairapai bilup adugi secretary Nancy Wahengbamna CA bill asi lamdam asida chatnaba yaroi bill asige mayokta maheiroi lup singna changsilakpa khongjangda mairapai bi singna su saugatkani haiki Manipur Leingaknasu hairiba wafam hairiba hiram sigi matangda achumba firep puthokpigada
Sabmanaba dabi asimak tawduna sagolbal sayang pukri mapal community hall dasu sayang ningthau maira paibi lufna sinduna miyamna wakat mifam sathaki khongjang aduda saruk yakibi maira paibi gi secretary TS Gama Laimana bill asigi mayokta sarkarna chapchaba phirep ama lauthokte haiba yauna pendaba kaya phongdokhi Lamdam asida miyamna traffic ki niyam ngaklibra natraga traffic police na mathau ningthina tawdrabra haibasi achoubo wahang ama oirakle ngasisu gari thoriba miyamna mana apamba mawongda gari thonabagi mami chauna tari hiram asida report ama Lamdam asida traffic ki niyam khangdabagum gari thoriba miyosingna mana apamba mawongda thaujinnabagi mami chauna tari Masida mari lainaba department nasu lokhatfam thokpa thabak lokhattabana niyam gi akiba lainadribani traffic police ki maikaidagi traffic ki niyam ngakpiu zebra crossing khakta da lanbiu haina signboard kya thelabasu inbadi udri haujiksu zebra crossing mathakta gari khamjinbana chingba kaya ama chathari masina maram oiraga khongna chaliba miyo kya di lambi la thokum leitabagi khudong chadab kaya amashu mayoknari sarkar gi maikaidagi foot over bridge sanaba thorang liba ashi athuba matamda losin birabadi miyam gi khudong chadaba kaya ashi kokhanba ngamgani lamdam ashida leiriba miyamna wakhal viduna lambi gi niyam sing ngakna chatnahannaba lambi chinba traffic jam thokpa amadi lambi gi khudong thiba thaudok kaya hanthahanba ngamgadawribani lambi thong pikpana maram oiraga miyamna gari niyam chumna thawbagi tangai fadaba kaya leitaba natte aigi wakhalda aina hana chatab yade haiba wakhalon adu thadoknaba mathau tai traffic sign sing ngakpa changi nakalamramda mapal libak sing da chanariba niyam aduga gari shukhenaba leite chawkhatpa lamdam singda chanariba adumak lamdam ashida su chanaribani furadalan fazaba saba mamal atangba gari thawba amadi apakpa lambi thong leiba khaktana chawkhatpa natte senthok lambi nemlabasu mamal yaudaba gari thawrabasu aikhoigi wakhalon chawkhatpa aduna asengba chawkhatpani haina maikai kyadagi lauduna lakle traffic police natraga sarkarna bhab tadabadagi lambi chinba natte gari thawriba lamdam asigi miyamna wakhal khanthaba watpadagi oirakpani bharat ki samvidhana piriba niyam kaya asi ngakna wakhal taba khunai ama semnabani haibisi aikoi punna khangminaduna afaba wakhal taba khunai amagi thakta pukhatpa matam oire nakal amaromda tha khargi mamangda Leingakna traffic signal light system mathau tawba hawlamba matam aduda miyoi ayamba traffic ki signal ngakna chanakhibagi mami chauna takhi aduba hojik lambi komnamni haiduna Leingakna traffic island ahum thuai khibadagi traffic police na mathau watpanara miyamna thoidabanara mana apamba mongda gari thongnabagi mawong amada lakli hojik fawbada traffic signal light mafam ani dagi hena mathau tawba ngamdri adumoinama kanglagi nongchup thangba gate ta leiriba traffic island sembana maram oiraga light system amadi mathau lepkhre maram aduna Leingakna fakhaliba thorang ashi athuba matamda loisinduna akanba yathang amagi makhada traffic kiniyam ngakna chatnarabadi lambida khongna chatliba amadi mipum khudimaki khudong chaba oigani cameraman Naresh amadi Govind galoinana paudam jariba Premananda mangstabam Churachandpur district ki lungtul kendra da laiminariba kanglup masel ani ki marakta tangkak anirak thokna khatna cheinabagi thoudokta ADC ki member yauna miyoi manga asok apan nangkhre ngarang numidang pung 9 makhairom taba matamda New Lamka gi B Munhoida Young Paite Association Amakoigi General Secretary Bu Hotnabada Honarambada Chenaba Singh Fabiu Haibagi Dabi Tawduna Changsilli Khongjang Wahodagi Khatna Cheinabagi Thoudok adu thokibani Madugi Tungda Dorcas Bank New Lamkada Amuk Hana Kanglup Anigi Marakta Khatna Cheinabagi Thoudok thokibani Thoudok aduda Lungthul Kendragi ADC member G Swan Singh Pau Chahi Yankhai Mathoi Apokpa Jangkhokin Yauna Miyoi Manga Asok Apan Nangki Atai Soklaba Singh aduna New Lamkagi Dorcas Bank dagi Songjin Lian Chahi Kuntra Mathoi Apokpa B Zongkhijam Thonglikhyam Chahi Nimpumanga Apokpa Jamkhojin Bungmol dagi David Tumbaklian Chahi Kunmanga Apokpa L Jinglan Amadi Dungjangkham Elias Khampu Chahi Nimpugo Humdoi Apmapuroiba Thiangmung Bwangni Thoudok asigi Young Party General Headquarter na ngasi total shutdown Lauthokibagi mayokta khongjang sangsiliba amasung yaningdaba singi marakta muknarakpadagi thokibani YPA gi total shutdown aduna maram oiraga Churachandpur town da dukan sing thonglonaki amadi gari chenbagi chang hanthaki Lieutenant General MM Naravene Eastern Army Commander na ngasi Imphal da thunglakibaga loinana Governor amasung Chief Minister tongan unaduna wari sanakre Raj Bhavan da Manipur gi Governor Dr. Najma Haptullah ga hakthengna unaba aduda Manipur da hojik sathariba operation sing amadi miyam ngak senbagi section thaurangi thabak sing matangda kupna khanghanke Matungda Chief Minister N Biren unaduna Manipur gi hojik oiriba law and order gi fibam gi matangda kupna khanaki
Sexual harassment in office haiba hiramda nongmagi oiba awareness program ama ngasi Palace Compound laiba All India Radio Imphal da ngasi pangthokkhre. Manipur High Court ki Justice Sorokhaibam Sadananda amadi retired DIG Crime RK Meme na awareness program adugi resource person sing oina oiki Dilip Mayangbam Kalyan Datta amadi AIR Imphal atai staff kayasu awareness program aduda saruk yaki thouram aduga mari lainana Justice S Sadanandana the Prevention Prohibition and Redressal Act 2013 na konsilebasi sexual harassment khaktanate ek asida nupi oibi singi maphamda ikai khumnaba utuna thong manaba office environment lehennaba haibane chingba singsu yauri mahakna makha taraduna sexual harassment da passive aggression blackmailing nupi gi apambagi mayokta phone call natraga message hanna toksinba nupi oibi amana ikai ba pokadaba lichat sajat utpa haktheng nana natraga nakoi nana pornography uhanba asina singba singasu yauri masida natana nupi amagi body safe haibadi nupi amabu mayang kangi natraga noi haiduna haibiba asisu sexual harassment gi manung chali hainasu Justice Sorokhaibam Sadanandana haiki case in Visakha versus State of Rajasthan, the Supreme Court kind of sexual harassment is defined the way. Definition of sexual harassment has way different to upon them. Normally, when harassment has already when normal in literal definition, that's already any behavior or which aims to humiliate the lower. Akhanaba pau ama phangbadagi nav ki kangbu amana Imphal Tulihan Airport laiba Air Indigo gi warehouse tagi ganja kilo kun fare na police station na case adu lokhatuna thaudok asigi matangda thijinba hokre hauzik pau gi marakhan aten ba break amatang logzari Singugi paujel numit thaja kumja suri singu ipu taret saphongli ipu tau pakhang bana phambal tongi hairakli sare pharaba siklana masa maring phanna maning tamna atyada paige hairakli laklo ipu tau pakhang bana takpa aikhoi gi achumba lambi leire kiranu kibagi matam natre haujikti Tungi mirolgi icha isu singi achumba lambi thamlam lasi Manipuri ima wab kham thengle ima gi pirang macha aikhoi ni taithok lasi kiranu ima na mangda ibe na tungda ipa na yetta ipu na oida ngakli macha masu senari ngasi phau aikhoi son thabagi matam loire malem da Manipuri ima gi saktam tak lasi malem khanghan lasi ngasi gi mirolna matam loire takle pire achumba lambi laklo singburoi tamburoi ima gi tung illo laklo natu naman khingdoklo nolok na paujen jariba salai lai thau sanglen a unit of Salai Holdings Private Limited Manipur da ihan hanba oina healthcare products singi fangfam Diagnomet Instruments Healthcare System Registered Office Khoyathong Nagamapal Road Imphal 795001 Branch Office Lalambung Makhong Rims Road near Syndicate Bank Imphal 795001 Complete range star surgical instruments Hospital equipments OT lights and tables Auto claps Rehabilitation aids Hospital consumables Healthcare products Diagnostic reagents, hearing aids, blood glucometer, digital BP monitor, air mattress, amadi nebulizer na chingba singi oina New Year gi 20 to 25% discount pizari with terms and conditions apply. Hena kupamarol gidama contact tobirau 038520569092 amadi 917085776993. Ekoigi email diagnoinst@gmail.com. Ngasimak lengsin birau Diagnomet Instruments Healthcare System.
ब्रेक की मतुंगदा मयाम बमुका हना तराम नौकचरी तिंकाव रवांग लाइनिंग चटपा रोंगमई कबुई फुरुक की ख्वाइदगी चौबा लौरो कुमई अमा ओइरिबा गांगाई गी ngarang humni चनबा नुमित्ता फी हाइबगी थौरम यावना नाट की ओइबा थौरम कयागा लोइनना पासोई केंद्र की मनुंग चनबा संगाई पुरौ कबुई खुलदसु पांगथोखी फी हाइबगी थौरम अदुदा नॉर्थ ईस्ट इंडिया डेवलपमेंट पार्टी NEIDP की सेंट्रल वर्किंग कमिटी की प्रेसिडेंट नारेंगबम समरजित यावना पार्टी की थौपुबा मियोय कयाना सरुक याखी थौरम अदुगा मरी लेनना नारेंगबम समरजितना गांगाई गी कुमहई असि तुंगी मिरो कयाना leptana pangthokna lehauragani ipa ipu singna thamlamba yamna maru oiba kumhai asi yokhatpada party asinasu thaudang logani haiki Ramasida puda himinari ba puda himinari ba ekoi kwai purmako kunjan bangamba sigumbo oiba sigumbogi magi oiba cultural gi oiba magi tradition gi oiba magi historic value pi ba sigumbogi magi promotion to matamda salai police private limited amade North East India Development Party na chahi kudingi amade thon kudingi ekoina achobu mate ekoi udamadu koi lobjagani have say hey asigi miyam thonda thonjaramge थौरम अदुदा सरुक याखिबा NEIDP CWC की वाइस प्रेसिडेंट सापम कुंजकेसोरना राजनीति की ओइबा मियेंग थादोकलगा अखोय अमतनी मणिपुर की सक्तम कायबा यारो हाइबा वाखलोंदा कुमहई असिदा सरुक याबनी हाइखी कोई गांव निशा नॉर्थ ईस्ट इंडिया डेवलपमेंट पार्टी करेक्शन मने जाती पॉलिटिकल पार्टीज लोग करते आई कोई की हाल अमतन बुरा लगती मतलब ये आई कोई ना कोई अमत कोई ना एसोसिएट तो मतलब नहीं कोई ना कोई अमरोमदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की नंबोल ओइनाम द लैबा ओइनाम कबुई खुलदसु गांगाई की थौरम पांगथोकली थौरम असि सरुक अमा ओइना ngasi इंटरनेशनल पीस एंड सोशल एडवांसमेंट इप्सा की माइकैदगी लम अदुगी अहल ओइरबा मियोय तरादा कंबल पीबगा लोइनना लमदम अदुगी कम्युनिटी हॉल साबदा मतेंग ओइननबा GI सीड भान तरा इप्सा की प्रेसिडेंट जोयचंद्र कोंथौजमना लुचिंगबा कांगबु अमना खुदोल तमकी थौरम अदुगा मरी लैनना जोयचंद्र कोंथौजमना गांगाई कुमहई असिना लमदम असिदा लैमिनरिबा फुरुप सिंगी मरक्ता अचेतपा मरी अमा पुरक्पा ngamlagani ngasi ipsagi maikaidagi angamba khudol pot asi mathang sahida hena sauna pibaka loinana kumhai asi hena sauna pangthokpa ngamnabasu mateng pangani haiki jati nempu muna aikoi punjet laga nungsi janana tawa adugomaba iramdam lamdam asida mahak ki oiba adugomaba culture amadi tradition aikoi ngana yokhatpa mathau tai haiba wafam aduda aikoina aikoi ki culture ipai pusing na thambiramba culture amadi tradition ase ngakuna leiraba kandada aikoi चौखटपा अदुगुमबा खुनाई अमो ओइगनी हाइना ngasi gi miyamda thamjari रिपब्लिक डे नक्सिलकपगा इरोइनना ngasisu security force na tongan ba mafum kayada thibahumba gi thabak chathakre January 23 pangthokkadouriba Republic Day celebration naksalakpaga loinana thokhaningdaba thodok sing thoktanaba Manipur Police Department na ngasisu Manipur gi tongan ba mafum kayada paksan na combing operation chathakre Imphal East की ओइना SP Imphal East के मेगासंद्रगी मिटिंग मखादा Imphal East Commando Women Police हाइंगांग पुलिस की कंबाइन टीम ना हाइंगांग पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा अहलुप मयाई लेकाइदा पाकसना कोम्बिंग ऑपरेशन चथखरे अयुक पुंग मंगागा मिनिट 15 दगिना 3 मिनिट 15 फाउबा चथखिबा ऑपरेशन अदुदा पुन्ना मियोय 753 वेरिफिकेशन चथखि मदुदा मसागी सक्ताक से याउतबा नुपा निपान नुपी अमा मखाताना वेरिफिकेशन चथनबगी दमक लौखत्तुना हाइंगांग पुलिस स्टेशन दा सिनखि Imphal West की ओइना डिस्ट्रिक्ट असigi एडिशनल SP ऑपरेशन TS कृष्णतोंबी की मिटिंग मखादा डिप्यूटी SP ऑपरेशन अमरजीत लमाबमना लुचिंगबा Imphal West कमांडो अमदी Imphal पुलिस स्टेशन की कंबाइन टीमना Imphal पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा नॉर्थ AOC दा लैबा जोमी विलादा पाकसना हाउस सर्च ऑपरेशन चथखि अयुक पुंग मंगा मखाइदगिना 3 फाउबा चथखिबा ऑपरेशन अदुदा युम मरिफु अमदी मियोय चामरिगा कुन वेरीफाई तौखि मदुदा मसागी सक्ताक से याउदबा मियोय निपान वेरिफिकेशन चथनबगी दमक लौखत्तुना Imphal पुलिस स्टेशन दा सिनखि
Amaromda Deputy SP Commando Imphal West Moirangthem Amit ki mityeng makhada Nagampal gi Hindu Hotel dagina Jalan Fauba combing operation chathaki ayuk pung 8:nimfu dagina Nipan makhai fauba chathakiba operation aduda punna miyoi chamri ga 53 masa masagi saktak se puthok handuna verification chathaki maduda masagi saktak se puthokpa ngamdaba miyoi 18 makha tana verification chathanabagi damak city police station da sinaki Numit yungba matung dasu Imphal East amadi West Commando gi combined team na Irilbung Police Station ge manung chanba Kiamgai Santipur dasu Paksana yum changduna thiba humba gi thabak chathaki nungthil pung 2:30 fawba chathaki ba thiba humba gi thabak aduda punna miyoi chamaga mari fumanga verification chathaki maduda chingnaba miyoi mapan lokhattuna Irilbung Police Station da sinaki Amaromda Imphal West Commando gi Deputy SP Moirangthem Amit na luchingba Imphal West Commando Bazaar Unit ki team na Diamond Gully, Pratap Gully amadi Polo Ground maningda Paksana combing operation chathaki Nungthil pung 2:nimfu dagina 3:nimfu fawba chathakiba operation aduda punna miyoi 5:nimfu verification chathaki maduda miyoi 18 masagi saktak se puthokpa ngamdabadagi city police ta sinaki District Health Society Thoubal na sinduna nongmui oiba district level blood donor motivation training program ama ngasi khangabok ta leiba Thoubal District Hospital gi conference hall da pangthokre motivation training program hogdokpagi thouram aduda State Blood Cell State Health Society Manipur gi State Program Officer Dr. L. Tomcha Khuman Thoubal gi Chief Medical Officer Dr. N. Jentukumar Singh amasung NYK Thoubal gi District Youth Coordinator Sri Y. Laxman Singh na athoiba mithunglen Singh oina saruk yaki State Program Officer Dr. L. Tomsa Khuman na hauzik Manipur da ana layeng da yamna chawna darkar laiba e kapagi tangai fadaba sing lakpa matamda anaba singda darkar laiba e gi sang adu phanghanaba pandamda tongan ba Thoubal amasung Kaksing district ta laiba blood donor organization singa loinana program asi pangthokpani training asi loiraba matungda organization sing asiga khosamnarga tongan blood donation camp kaya marom pangthoktuna hospital da anaba singi e unit sing matik chana thamba ngamgani haibagi thajaba lai haiki singa loinana pangthok samani hariba training asi do salapa kana koina asa tawse madudi hariba organization singa singa khosamnarga blood donation camp kaya ama pangthok sari harina hospital da anaba singa kana ba ini singa do matik chana thamba ngamgana bagi akamunda kasi training asi Thoubal Turelbu afaba ising selhallu haina Thoubal River Conservation Committee amadi Thoubal Apunba Maira Paibi Association na tha asigi tara tarukta miyam gi mifam na warep na khiba wafam miyam na thawirakta badagi mayokta miyam na khongjang sangsin ba haukhre ngase yuk angan badagi hauna Thoubal yaripok lambida laingoi puduna lakpa gari tara miyam na Thoubal awang laikai da thalaba matungda Thoubal tomjing singkhong da haidok hankhre khongjang aduda saruk yakhibi Thoubal Apunba Maira Paibi Association gi secretary AK Sunitana miyam gi wakat Leingakna tabi daduna ngasigi khongthang asi lokhalakpani khongjang asi makha tana sangsin khigani masida gari mapusing amadi miyam na mateng pangbiu haiki warije yam toina chanadaba dubu yadabadagi akoi phadaba yadabadagi singje naire na akoi kayarang hanna chahi ani chupna akoi tatharak potha chainaw mayamna chu tathabigre adu ngasi bokta garimta aphaba haibo thabak chu ngasi bokta tharak dabanina hawbudagi akoi ju gari ngasi di gari tara phajare ngasi di pung 12 dagi ahingi pung 12 dagi phajabani gari se adubu huji bokta akai to abatai thoing tana huji bokta lairi manje haidoba matungda akoi thadok tarani adu masai da tungda kariguma gari na mo hanna lam hendana kariguma thulak taragadi akoi nimit chupagi akoi tumdana akoi sangani Nakalamaromda All Yaripok Local Truck Owner Association gi Secretary Ras Mohan na hauzik oiriba wathok asigi matangda association amasung khongjang sangsilliba singi marakta yanaba ama poraktriba fawba nunglangoi singbagi thabak leblagani masigi wangmada kanagumana nunglangoi singbagi thabak satharamlabadi maduda tholakpa aphapatak punamak masa masana pujagadabani haiki makhona changsilliba khongjang sida aigi side tagidi hariba kwari sida aigi leijariba gari singsidi amuk hanna nunglengoi yana anisi yana tri bawa nunglengoi buhanjaroi ge haiba wafam jai thamjani
Debaters Union of Manipur na sinduna CAB 2016 gi matangda state level debating competition ama tha asigi kunmari da Imphal gi JM Hall da pangthoklagani haina union asigi General Secretary MK Sarosna thadorakwa cherol amana hairi selolor asina makha taraklibadi competition asigi topic na Citizenship Amendment Bill 2016 na ek olak labasu masina piraka daba saitheng sing Manipur People's Bill 2018 na ek olak pada ngakthok bangamgani haiba sida oigani debate competition asida maheiroi loop CSO gi luchingba sing local club organization amadi akhang ahei punamagna saruk yabina ba khangalakli competition asida makok mathang tarak laba sing da sel oina lupalising taret lupalising manga amadi lupalising ohungi mana khusinagani consolation prize oina khangalaba mioi manga da pigani competition asida saruk yaning ba singna mobile number 9089752436 amadi 8794210450 amasong 9402404323 da pau phawbir o hairi paugi marakta na ten break amatanga Machalgi sasenaba products singdagi Jackson Biu Kanglaipak Spices Industry na puthokpa Machalgi atopa manaba manufacturing unit amatalajade KSI na puthokpa Machalgi asengba products sing asibu khangnabagidama packaging da KSI logo Kanglaipak Spices Industry yaubara haina check tobiu amasung packaging da ISO 9001-2008 or ISO 9001 or 2015 asi yaubara haina check tobiu lalamung makhong takhelamam lekai Rims Road Factory thangwaiban senam lekai haina thari basin nataba atopa amata Machalgi asengba product natte sasinaba amasung malhanba singdagi Jackson Biu hena kupamarol khangnaba lengsinbirau Machal Kanglaipak Spices Industry lalamung makhong takhelamam lekai Rims Road Factory thangwaiban senam lekai near Lamphel Lampak natraga logon tobiu www.machalspices.com or Facebook/machalspices natraga email tobirau info@machalspices Kanglaipak Modern School admission started for 2019 session. Free admission with 100% concession and tuition fee and 1 month free boarding for the third and following children of the same parent. Inspirational awards and prizes for meritorious students. Facilities available. Special concession for students from BPL families and fatherless children. Free medical checkup at least once a year. Separate boarding for boys and girls. Session starts from 21st January. For more information, please contact 8974-834-231. Mahindra Tractor Showroom na monsoon season lakada monsoon offer pijiri India da saba Annapurna domestic mini rice mill amadi grinder akaknaba matam kharagi oina company na offer price ta niyam da phanganjari ho sangbai matakpada electric prepaid ta supnataki lupa ni makhai mai chai besan morok yangang marumarang hawai makhal sul takpa yaraba grinder su phangbiragani rice mill da phau pudra seng takpagi awab leitraba yumgi sangoi kasin amada hillaga isana phau takchaba yaraba cheng wai manghandraba cheng khainadraba Annapurna domestic rice mill ni akupamarol gidamak lingsin birau Mahindra Tractor Showroom Malom Bazar pijariba offer price ki kudong saba simyamna lawi ho akaknaba matam khara khaktan break matungda mayambam ka hana taram noksari All India Fishermen Congress ki North East Insas Oiriba Ningombam Bhupen Maitai ngarang tara tare suba Lok Sabha Mikhalda Inner Manipur Parliamentary gi mirep oina naba mirep se gi application file tawkhre Ningombam Bhupen masagi sahi kunthama thoi sure mahak hauzik Delhi University gi makhada leiba Hindu College ta philosophy gi lecturer oiriba misak amani mahak Imphal East District ki Khongman Zone 2 da leiba Fisheries ki Deputy Director oiramba Ningombam Munan amadi Rajkumari Sanatombi gi masanupani apokpa pokpi animak thabak tagi pothakre Congress ki President Rahul Gandhi na awang nongpok Bharat ta lairiba ngami singi yaifa thaurangi damak thabak taunanaba khangalakhi Bhupen Manipur Pradesh Congress Committee gi Chairperson Social Media amadi spokesperson gi thau puram khiba misak amani hairi panbai abdi Congress Party gi oina lakadoriba Lok Sabha Mikhalda inner gi oina ngasi fawda mirep oina nabagi damak mioi tarama thoina mirep se form lawkhre makhoi sing adugi marakta handakta Congress Party da sanglakhiba Okram Joy Khurai Kendra gi hanagi MLA Dr NG Bijoy hauzik MP oiriba Dr T Maina mamang da mirep oikhiba hauzikna Congress ta yauraba sarangthe manaubi narengbam bisorjit yauri aduga outer gi oina mioi mangana form lawkhre makhoi sing adugi marakta BJP gi tiketa mamangda thengna khiba fungyar Assembly Constituency ki Mikhalda thengna khiba Swardan Basum Senapati Assembly Constituency dagi KS ngaite
Kamjongdagi James Kasum Sandeldagi P Jangkhomang amasung Kangpokpidagi Langkholam Hengsingni hairi. Kangleipakta laiba Catholic Education Society da thamkiba athingba adu condition amata da handokpa leite haina aina thingkraba lalholup Kangleipa Communist Party People's War Group ki Central Media Coordinator Lenin Maitai amadi General Secretary Moramba Maitai gi serol amana khanghalakli. Serol asina makha taribadi haukiba tangka kayada lup asidagi Michel Oikraba yeknabada changjakraba masagi khudong chaba khara phangnanabagi damak laibak asigi ningtam ihouda lungmai de yonkraba singa lup ka karigumba hiram amatada mari leina de haina haukiba sahi 2018 gi June tarukta miyam da fongkiba laikre masigi matang da lup asina amuk hana fongdokloi kana kanano haibadu lup na torokpa thaudang na khanghangani lup asigi oinasu Catholic Society asi Hankinaba Kanghali Catholic Education Society na laibak miyam da makoi gi asoiba singbu kupsinaba amadi makoi na maheiroi singi punsibu makoi gi senda lambi oibada hena khudong chana nabagi damak lupna thamlakba waphambu na koina na thamlaga misen singa loktunaraga lupu maral sinaba honaramba siban makti normal environment ama lagloi hairi. Nakalamaromda Reformist Student Front ki Maikaidagi Hauzik Lairiba Catholic Educational Society gi Wathok Waroisin Purakpana Achomba Khongthang Oigani Hairakli Front Asigi Secretary General Amarjit Ningthaujana Thadorokpa Cherol Asina Makata na Haribadi Catholic Educational Society gi Mathakta Lalholup Amana Tha Asigi Taramanga dagi Thamkiba Athingba Amadi Matam Kharagi Tungda Lalholup Asimaki Khuyekta Educational Society Asigi Mathakta Athingba Thamkiba Laite Haina Pause Singda Yarokiba Aduna School Sing Asida Tamliba Maheiroi Amadi Mama Mapa Oibasing Amadi Kanglei Khunai Asida Lairiba Miyam gi Pukningda Chamamnaba Pohalle Maramaduna School Sing Asigi Mathakta Thamlakiba Thingbasing Asi Athuba matamda school authorities singa tanaduna waroisin ama puraknaba honabana achumba khongthang oigani harakli aroibada cherol asina hairibadi tha asigi kulhumdoidagi pangthokkadouriba class 10 ama D12 ki parikha loidriba phauba isai nongmai lila drama na singba kumhai amata pangthokpa yaroi athingba asigi mayokta kanagumba amatana laibiganu athingba asigi mayokta lakpa khudingmakta front asina chapchana thengnagani hairi. Kanglipag Loina Silon Apunba Marupna Chahi Amamam Kanaraga Piba Laisangthem Somananda Ningsing Mana Lising Ani Taranipan Chahi Asigu Oina Mingsel na Kai Krabada Kauba Wari Masagi Aibi Samurai Latpam Santi Balada Kusin Naragani Hauzik Amuk Sanabagi Pau Pangbigani. All Manipur Filmmakers and Producer Association na sinduna tha asigi kundagi Porongpat TV Tower manakta laiba Nesugi ground da satharakiba mangarak suba Afimpa Cup 2019 ngasi ahanba league round da mesta choreographer FC bu MSET FC na yamna laksaba maong da mari sinoda maithiba pikhi MSET FC gi mai pakpagi panjil sing adu team adu gi jersey number 9 lamjing ba amadi jersey number 10 momona ahanba hafta chanba ngamki aduga ani suba hafta jersey number 12 susilna panjin ani thangna na chanba ngamki bani ani suba mesta Afimpa FC amasung Amik FC ani gi sanakiba mesta Amik FC na amasinoda maithiba pikhi Amik FC gi mai pakpagi panjil adu jersey number 10 ay sadanandana mes asigi taranithoi suba minita sankibani ngasi nungthilgi ahanba mesta director FC bu actor FC na manga amada laksana maithiba pikhi ani suba mesta na editor FC na Amik CFC bu yamna laksana mari sinoda maithiba pikhi. Imphal East ki Khundrakpong Kendra gi Manung Chanba Harauro YMC ground da sathariba Nipan Suba Harauro Trophy State Level Village Wise Football Tournament ki ngasi ayuk sanakiba match ki ahanba ground da Sky Sinam Kom na Young Boys Tangkhambu Panjil Taret Mangada Maithiba Piki aduga ani suba ground da sanakiba match na KKFC Pangaina SYDC Sinambu yamna laksaba mawong da mari sinoda Maithiba Piki. Paugi maraktan na tiyan ba break amatanga. Hello Kids Clubhouse Play School.
Play smart, grow smart. Admissions open for 2019 sessions for playgroup, nursery, LKG, UKG at affordable fee structure. It follows playway and Montessori teaching by well-trained teachers with the help of audio-visual medium and regular activities to enhance creativity. It provides midday meal and transportation facilities. For more detail, please contact Hello Kids Clubhouse 700-5172-365 or 9612-719050. Yapote lobu sakharba natro chakrima aduidi cha injang du loisanaba tawrodana bishondu butot polorabadi injang gidi thawroga lorabane adu ima dukan dagi bishondu go machanduga leibirogera hoi hoi ima lobirurake bungo besholamaga masalamaga dapi ne Kanglipagi spices industry gi production lobiron iramdong gi posuire pojan yu yautre chang soktre aduine KSI na hogi basai try panji da puthoi ba production ginger powder, chili powder, turmeric powder, cinnamon powder, methi jira powder, amadi hairi bo. Loinana sa masal amadi machalla powwa. Mayang manadaba packaging system so araba. Manipur da yanan boina spices industry da ISO 9001-2008 amadi ISO 9001-2015 phangmada natana trademark su registration tawraba KSI gi product tam sizinabiu. Sina khwai dagi hena pharena bonina pire imni ima KSI gi product sidi yam phabane. Loomlang started with the idea of creating a one-stop destination for all the fashion-forward and stylish shabby people and to pique the curiosity of the rest. With the customer at heart, we deals with shoes, bags and all types of cut and show products for women. We allow and provide customized products, especially wedding and evening gowns. Email loomlang@gmail.com, mobile 9958149894, 7085205085, 7085270490. Break ki matungda mayam ba mukahana taram noksari Bharat amasung Bangladesh ki ngamkhaida hojik sangjapam lauduna laiba Rohingya singgi matangda khananaba ngarang mifam ama pangthokkani tawrambadu border guard Bangladesh BGP ki mihut sing laktabadagi mifam adu pangthokkidre hairi nungtigi fongba pause The Indian Express ki matung inna Myanmar gi Rakhine state tagi selakpa Rohingya kunthamathoi haukiba pung marifutara taruk tagi Bharat amadi Bangladesh ka tainaba nongsuk thamba Tripura da sangjapam lauduna lairakibani masiga mari lainana flag meeting anirak pangthokki Leingakna Amaromdana BSF ki official amana border guard Bangladesh nadi Rohingya sing adubu loksilu haiba yakidre amadi Delhi nasu makoibu Bharat ta sangjat handanaba khanghalakli un mapai ningkhairakpadagi Jawahar Tunnel gi Changpham amadi thokpham unnat phumjin khibana maram oiraga Srinagar Jammu highway thingjin khre haina police ki paw amana phongdorakli thodok aduga makha taba oina miyoi kaya amadi mechin sizinaduna tunnel manungda tholokpa ngamdana lairiba miyoi singbu kanabagi thabak chathaba haukhre hojik phawbada asok apan yaubagi pawdi phangdrui police ki official amagi matung inna avalanche aduna maram oidona Kashmir amadi Bharat ki atopa mafam singa samnariba lambi aduda gari chathok chasin tawba thingjin khre Canada da Chinese Tech Educative Fakibagi Mayokta Canadian ani Sainana Fajin Babu thousadnahannaba academician amasung diplomat chama henbana appeal tawkre wafamasi Malem Pumbada laiba Chinese expert sing Chinese President Xi Jinping da tharakpa chithi da hairakibani Canada da Fajin kiba Chinese Executive Meng Wanzhou bu thousadnahannaba senana Canadian diplomat oiramba Michael Kovrig amasung entrepreneur Michael Spabor haukiba December tarada Fajin kibani Ngasi nungtil phone ki ba pause singda kari kari maru eba paw yaur bagi habdo mayam punna mu mieng taminasi Kanglaipa ki maira Churachandpur da Kangluf ani gi marakta khuthoknabada ADC gi member yaungna miyoi manga sogle NPP gi oina citizenship amendment bill gi mayokta laigani L Jayant Kumar Ningombam Bhupen yaungna miyoi 13 Lok Sabha mikhalda Congress ki mirep oinaba application laukre Republic Day gi thoram maheiroi singna saruk yaroidouri leptana khongjang changsilli Kangla Pau Citizenship Amendment Bill Rajya Sabha da pass tawdunaba Manipur Sarkarna taksingadavani bill asi maheiroi singisu yeknavani Republic Day boycott tawgani Union Singh
Citizenship Amendment Bill da ulfa aina BJP gi worker singda target thougadori Intelligence Chief Operation da nupi ama yauna mioi kunthra mathoi pukhatkre Pauzel Assembly mifam kauduna Citizenship Amendment Bill gi mayokta warib lawgadawani Nesi Churachandpur da shutdown gi khongjang chathari ADC member ama YPA unit secretary yauna manga sogle combing operation da mioi kunthra mathoi lawkhatkre AR na yamlabaguli fare program kaya pangthokre Pandam Lok Sabha election listing and Taramapangi inner the Congress ki oina Ningombam Bupenda Mirep Oiraba Yai Hairi JCILP gi meeting Makada Wakan Mifam family combined team na lupa crore anirongi Poppy Pambi Yantatkre combing operation Sathakre Maheiroi sing India gi Republic Day thoram yaroidouri Maihorol dagi sanarakpa Kanglu Khudingmaki Thabak thoram da aikoi punna saruk yaminaba Tamsi Joy Chandra Loisilakpada maruiba pau amukahanna Leingakna sinduna thasigi kuntarukta pangthokkadouriba Republic Day gi thouram chahi asigi oina maheiroi singna saruk yaroidouri khongjang leptana changsilli Traffic ki niyam chatnahannaba hotnabada leingaknasu thousadri meeyamsu indri Amadi Young Paite Association na koukhiba total downna Churachandpur town khuntak lanshikhre khana cheinabagi thoudokta ADC member yauna manga sokle Ngasigi wenadi Manipuri pau matang sida loijare Times of Manipur News mi eng tabir punamakpu ARUNBALA mukana kurumjari